Tää pussit sieltä, no, kaamera sillä takana, että siinä on sportioone juurta, aga avavilla on antud. Et jah, praegu sinne jookseb ka ja Villemsilt see löök läheb üle esiliigat jaagant, kes on rohkem. Ja otse nurka, aga läheb üle. Või oli siin midagi muud. Ja peale löök tühis nurka. Ja kohe esimese minutiga sai jah siis see küsimus vastuse. 1-0 Harju jalgpalliklubi laagri on läinud juhtima. Et sellise ilu väravaga. Ja lastakse siin ilu tulestiku lausa. Teise hingamisega on Harju pärdunud uus löök, see nüüd läheb otse Kruusile. Ja napilt mööda. Siin rohkem ette neid palle. Ose otse väravai peale. Ja nii ongi. Järgmine, vaatame nüüd olukorraga ära. Mööda löök või oligi see mõeldud, nii ei oskagi öelda. Ja uus pomm üle. Nüüd antakse pikk ette Rudenkole, aga ei olnud sulu seisu. Vaatame, tuleb löök ja mööda. Ja kõlab lõpu üle. Harjule suur kergendus. Õnnitame võitjaid. No, Elval favoriidi vastu oligi raske, aga olid oma võimalused, oli võimalused rüppu, tänavõttu, aga